kapan-kapan. Banyak teman nih. Kalau aja di sini ya kurang. Nanti juga agak kurang kayak semalam jadi warna biru. Susah banget waktu koko bikin apa final sama lem doang nggak jadi, masa di YouTube jadi. Banget ya sama sama YouTube. Dan makanya YouTube itu YouTube itu ya bagus-bagus kayak gitu. Nah ini ya guys, itu sudah jadi. Ini warnanya udah agak kebiru-biruan ya. Nah, sudah kebiru-biruan. Nah, itu warnanya ini kurang ya, kita kasih lagi deh. Nah. Ditotol-totolin aja ya guys. Totolin apa? Nanti juga jadi guys ini. kayak lapis Cina. Lapis Cina. Lapis Cina. Lapis. Kayak kata nenek aku kayak lapis Cina guys. Jadi ya guys, sudah jadi. Warnanya kurang. Kurang. Lagi ditotol-totolin aja terus sampai merata. Sampai rata semuanya warna biru dah. Gitu banget. Wow, warna biru jadi. Jadi guys. Tantangannya saya nempel-nempel. Oke, jadi Ini sekarang. udah kan? Wow, tidak nempel ya. Aku nggak bohong ya. Nah, sudah jadi. Mau Tidak nempel pemirsa. Nggak nempel. Ya. Jadi agak. Nanti. Wow. Bagus. Ini nggak nempel sama sekali. Nah ini nggak nempel nih ya. Jangan coba.
mau tambahin lagi ya biar banyak. Kita mau tambahin lagi biar agak banyak guys. Tambahin lem lagi, lem aerokol. Lem aerokolnya kemarin kita itu merah dan ini tuh beli lagi jadinya warna biru. Beda. Kasih lampu secukupnya. Banyak apa? Secukupnya aja. Menurut lah. Lem. Ini. Ya. Lem sama lem campur jadi kayak gini deh. Wah, pemirsa, cakep banget nih, pemirsa. Nah, ini kan sudah agak menggumpal. Ini tuh udah agak menggumpal gitu ya, guys. Enggak ya, guys. Nih, guys, aku pegang ya. Nggak nempel guys. Nah, pegangin. Ininya pegangin, piringnya pegangin dulu piringnya. Jadi guys. Itu benar-benar nggak nempel. Terima kasih. Terima kasih kalian sudah menonton video ini. Bye bye.